телефон Infinix Hot Chill Pro. Hozir ira unboxing میکنیم میبینیم در تلفن چی هست و چه کار میکنه باشه میبینیم. وقتی بیا کو ازش دو کامera چی اینا Infinix Hot Chill Pro پروسسور تلفن Hello G 99 256 گیگابایت پامیت اپراتیوکاش 8+8 16 میشده بعد اپدیت کردن تون و برای بلاک کردن فیس آیدی داشته هم اپلیکیشن پالیس NFC پادشکا میکرده و هوی میکنه تلفن در چخالی تلفن چخالی ویدیو داره 108 مگاپیکسل کامera داره 32 مگاپیکسل سلفی کامراش کامرای پیشش 33 وات 20 رضایت که دارد و 5000 ماچ باتری که هویش کردن تلفن چخالی دیزاین داره اوی بیا کو ایتا برارمش اینا تلفن خودش 108 مگاپیکسل کامera 8 مگاپیکسل یورجرسونش 2 مگاپیکسل یورجرسونی دیگهش و سپیچکا یک تای بالا دیزاین تلفن خودش پلاسماس و پراش ایشام ای پلاسماس ای پایون колонка جای зарядна و جای наушникаш ай боло бошад ирам جای динамикаш камераи пешаш бошад 32 мегапиксел و تلفن آز گیرام میکنیم چه کار کردنش همشه میبینیم تلفن خودش طرز کار کردنش 120 گیگاهرتز تلفن خودش کار میکنه اکرانش و اینجا دارد کامراش از کامراش سلفی کامراش و این صورت گیرکش اوپا چوتکی همش 100% کار میکنه چوتکی کامرا میگیره و کامرا از قفاش هم میبینیم چه کامرا میگیرد این از با کامرا قفاش میگیریم 108 مگاپیکسل پیش میکنیم کچستاش 100% چون 108 مگاپیکسل کامرا میگیرد و میبریم در یوتیوب هم میبینیم چه کار میکنه تلفن در یوتیوب از این یوتیوب میدرویم رفتیم اوپا разрешить یوتیوب колонкошон як гура мебинем дело в том что он опа айна ҳамаша баланд мекунем поспорил со своим братом что сможет без каких-либо навыков сделать ему чайный тарзи оз сразу гирон кардем дар Wi-Fi подключить кардем медроем ҳами канали мезанем дар инҷа Realphone Москва мезанем YouTube канали Realphone Москва мебурад ҳамин медроед подписаться мекунед дар канали мо дар видеомо лайк мемонед ва дига видеоро дида рафтан мегиред ягон ҳами маълумотҳои телефон ҳамаш дар ҳами канали Realphone Москва аст медроем канал худаш опа дига кунед бе ягон часпидан ҳо телефона гирон шуд оле абна ҳеч накардем телефона тарзи тез кор карданаш шустуракиш нормалия нархи телефон бошад 15500 рубл 856 тага ва инҷа биё дри коробкаро мебинем дар дри коробкаш бо чи ҳастем опа пластмас ва якта чиҳоли прозрачни дорад чиҳоли прозрачни мухе ва телефонро чунин бад опа документҳои нодатворӣ ва 33 ватта 20 разарядка дорад 33 ватта 20 разарядка қати кабели Type-C Infinix 20 разарядка якта симак барои симкарта ҳои кардан агар ки ҳамин телефон шумо дар даркор бошад номерро дар рӯи экрана метавонед бемалол заказ кунед дига чӣ мегӯм ҳаматон бахудо